Pinax ho hebdomos. Lalein, legein. Soi ego lego moi e u. Ar apocrine e u. Allumoi apocrine e aito. Anti su apocrinumai. Uc echo ti lego. Fobor tes fones apostereitai uden parestin antilegein pantaku ti di uti ed uneezen me legein esti en heilesin acrois tina echeis legein peri autu calos panu lian calos sophos ara tuto tinos pote ecusas Ta egnosmena u legei, ten dianoian kleptei, erosoi, hotan eie chreia. Tauta nun echeitina? Ti tauta? Frasdo pan hos egeneto, tis peritu didaskalu thanatu estin ho logos, aporetos tutu accuson, medeni phraseis cae ecaino tauta lege, ean buulei. Calie pei, eu fradees esti, heu risologei, esti, artistomei, mei, ortho Hicanos eu Roma isdei, Helen isdei, Roma isti calie pei, calie cacos legeis. Asque Roma isdein, Romaisti legein. Pantacuumoi dialegetai, o demian phonen afienai edune etsen. Halis rematon nyunesti, peri ton men tojuton halis. Exarcuntos nun eiretai perituton. Autu tu myriakis ecusa eco ti lege in pro se epithumei tu soi dialegestai ethelei ho pater soi homilein to e francisco e dei dialegestai pau cacos legon tauta paralipomen tauta si opae leethei sunce lyptetai prostuutois me allo ero ud gru fengetai, to teleutaion esio opese. E palla domen, paisdon e spudasdon legeis, horis paidias, agelasti, spudaios, Eteon.